sôn am bethau neis, dyna'n union da ni'n gael from efo Nerys. Trwy ti, Nerys? Chi'n iawn, diolch yn fawr. Boncyff Siocled, sydd chdi gweld darn gorffenedig mwyn y lair yn blaenau ni. Mae edrych yn anhygoel chwarae teg. Coeden yw hwnna? Wel, coeden, ie, neu boncyff coeden yw wyn. Bach wahanol i'r un traddodiadol sydd fel Swiss roll yn diwy. Ydi. So ni'n meddwl, wel, ond mae hon yn Swiss roll trwchus. Ydi, ac yma waith bita ni, does? O, bydd gwaith bitau. A mae'n ddwy Swiss roll hefyd, felly mae gwaith paratoi. Ti'n mynd i wneud y rhan cyntaf yn yr slot cyntaf fel petai, felly sut ti'n cychwyn arni? Reit, i wneud y gacen i hunan, mae dy fi 3 wy fan hyn, a wedi chwirlio nhw am 10 munud gyda 125 gram o sugar man. A mae'r gymysgedd wedi ni, fi'n gwybod os gallai camera wel hwnna, mae camera uwch ben ni, wedi trwchu, a be maen nhw'n galw wedi dod i'r ribbon stage. Fel ti'n gweld fyna, mae'n gadael i hôl. Mae'n ffaith bod ti wedi curo y wyau mor hir yna, dyna sy'n digwydd iddyn nhw wedyn, ie? Dyna beth sy'n digwydd gyda'r siwgr. A dyna ble ni'n ychwanegu'r ar nawr, a dyna beth sy'n mynd i wneud y boncyff neu'r gacen i godi. Achos ni'n ychwanegu 100 gram o flawd plaen a 35 gram o bowdwr coco. So dim fflwr tymor hynna'n godi, self-raising sy'n ni fan hyn, ond achos does dim eisiau fe, achos ni wedi gwneud y gwaith caled o ran ychwanegu ar trwy'r holl chwirlio yna. A mae'n haws wneud y gyda peiriant, os ydych chi peiriant fel hyn i wneud y gwaith drosto chi. A un llwy fwrdd o laeth, felly nawr mae rhaid i fi ychwanegu, bod yn ofalus iawn yn plygu hwn mewn, achos ni ddim moyn dad wneud yr holl waith o ychwanegu'r air i'r gymysgedd yna. A dyna pam wyt ti'n defnyddio llwy feta, drach na llwy bren, ie? Ie, yn hollol. Mae mwy o control dy ti, mae'r llwy fetel yn torri trwy'r wyau, mae ochr i'n amlwg yn fwy tinen, diwy na, llwy bren neu llwy blastig. Ac wedyn ni, fel fydden athrawes wydd o tîm yn gweud, figure of 8, neu oedd y mam yn neud y rownd a wedyn nhw trwy'r canol. A beth sy'n bwysig yw bod chi'n codi fe, fi'n gwybod chi'n gweld fan anar, mae yna lot o flawd o dano fe. Codi fe o'r gwylod lan. Ie, plethu fyny, lle. Ie. A ti'n neud e'n ar y deg fan nawr, sut ti'n mynd rhy gyflym, sut ti'n colli'r air? Bydde ti'n colli'r air. Ac mi'n credu bod ni bron y bod na. Dwi'n gweld, dwi'n sydd wedi cael hapus bita fe fel la. Codd y siocled. A wedyn ni, newn ni arllwys. Ti'n gweld mae peth fyna, newn ni ddim poeni gormod o hwnna, chos na i gymysgu fe lan nawr. Siarad di'n nais o Nerys, felly gei di grafu'r bowlen yn ystod o'r ysbysebion. Pan o'n i'n blentyn, dyna oedd y rhan gorau. Oedd y mrawd ni'n cael y llwys, ni'n cael y bowlen. So fel yw, mae dyn ni'r pethau hyn dyddi hyn. Y spatulas hyn. A maen nhw dda iawn yn clirio bowlen. Ond falle neu adael ti'n bach. Rwy'n mor dda'n hafod i, Ac dyma ni. Dim lot, mae'n night out. Na, dim lot. Sorry. Efo dolyg yn dod, dwi'n angen fwy na dwi'n bita rhywbeth mai, beth bynnag. Be ni'n neud wedyn, ni gwasgaru, mae'r tin hyn bach yn fwy na tin Swiss roll, 25 fesul 23 cm, neu fydd y tin 20 wrth 30 cm wneud y tro'n iawn. A beth ti wedi gwneud iddo fe? Ti di iro'r tin o dano fe? Just papur, papur sydd ddim yn glynu, papur gwrsain neu baking powder. Nawr, mae hwn yn mynd mewn i'r ffwrn, ffwrn gwres 180, nwy rhif 4 neu fan 160. A dim sam yn hwnna, gwbl dy ti nawr, ys e? Dim o gwbl. Mae be mae'n galw'n fatless sponge. Dwi'n meddwl bod rhaid ti fita fe'n gloi. Os, ti'n iawn. O fewn maint fy'n golygu ta, dwi'n sori. Dwi'n hwn ddim arno. 10 munud. Mae'n erbyn y her, beth ydych chi eisiau? 12 i 15 munud ar y gwres na, ond bydde eisiau ti fita... Wel, bydde trydien o reid. Mae wedi para trydien ti ddi, just about. Ie. Mae'n un da i gallu rannu, lle di cael pobl draw i. Ydy. So beth sydd gyda fi fan hyn, fi'n neud y llenwad nawr, a mae dy fi 250 gram o fenyn heb halen, a wedyn ni 200 gram o sugar raisin, a wedi ychwanegu fe'n raddol deg. A wedyn ni, fi'n gwybod ni'n rhedeg dros amser, 1 neu 2 lwy de o rhin vanilla. A fi'n defnyddio y teclyn, y whisk
dim y bitter. Achos fi'n ychwanegu ar fan hyn, felly mae e fel buttercream whipped. So mae'n lot fwy ysgafn. A mae bach mwy fel hufen ffres yn hytrach na bod yr i drwm, ti'n bod? Wi wastad yn ychwanegu llai o siwgr na fel arfer y buttercream yn gweud. Mae'r un faint o siwgr a menyn. Sy'n eisiau fe, mae fe'r i felys. So wi'n rhoi llai o siwgr. A mae dyfu peth fan hyn yn barod. So mae e fel hufen hefyd? Mae'n edrych just fel hufen. A be ni'n neud nesa yw byddwn ni yn neud, unwaith hwnna mas o'r ffwrn, mae dy fi llien te tamp fan hyn, glib, papur gwrsain dros i benne, a wedyn ni siwgr dros ben hwnna, a fyddai'n tywallt y sponge ar ei benne, rolio fel an fel sydd gyda fi fan hyn. Dwi'n gwybod os chi'n gweld. A wedyn ni, dyle hwnna. Hwna fanna wedi rolio fel ti sôn Swiss roll. Fel Swiss roll. A wedyn yn rhai'r hynna, byddai'n dad rolio hwnna ag yn ychwanegu'r llenwad. Disgo mlaen? Gwych. Gret. Diolch yn fawr ti.